Debata. Hami marsogot. Tamba ma di hamu angka anak na bisuk, dohot boru angka na boi pangaruluan, asa di alani nunga be cukup tangkas. Dijalo borungkon, i ma ulos na pudi sian naban. Molo pe. Molo pe molo. Santabi, nga sana molo pe da. Oh, iya. Nunga tangkas hami naung mompo. Mompo memang tutu tu rumah roma pamunjunganna. Alai di siangkup ni marhite sada ni rohamu dohot las ni rohamuna dohot tangiangmuna. Jumpang ma angka na niluluanmu di angka hagabeon ro dohot di angka las ni roha ro dohot di angka tiur ni pansamotan tongka na mangimu. Horas ma hamu saluhutna pomparan ni boru nami. Songon i ma sidohonon nami. Songon i ma sidohonon nami tu saur na uban. Nunga tung mansai las roha nami. Dung dihatahon hamu hata ulos saput. Mompo dope, Tulang. Mompo dope. Olo, nga sabe i. Alana na di alamat do hulalan on pe. Iya, santabi ma. Asa tor paset tu sana be sai lulu rohangku. Marganjang-ganjang hata on. Boha di hamu angka ianakhon nami. Molo ulos saput ra di bagas do ate. Ai do Tulang, i do roha be. Jolo pasahat hamu ma asa unang anok be. Sauna mangkaman muna ita. Jadi sauna mangkaman nami. Sabi do mati. Mambaen ulos aha, ulos. Nunga las roha nami sian paras doli. Dia nunga ingat lomna. Las roha nami sini. Modal las roha nami. Jadi songon i ma di angka pahompu. Molo ulos parpudi sian tulangta, bonona do. Eh? Ndang pola bo. Berarti di luar. Di luar deh. Molo di sana cara dok songon i. Ulos parpudi sian hami, i do bonon ni eda nami on. On do tutup batang. Enggak. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Ai nang sabotulna. Sada do. Sada do adaranta. Sada do adaranta raja ni amangboru. Pangantusion nami pe sabotulna. Ala naung saur matua di botongkon. Ndang sabo pe sabotulna. Tutup batang nama. Ala na saur matua, on ma ulos parpudi sian hami, di on hulahulana. Tutup batang nama. Ai do, Tulang, santabi Tulang. Nang mangkatai do au dohot angka pahompungkon, angka berengkon. Hudokkon do i. Molo ulos parpudi sian hulahulanta. Ambe angka di hamu pomparanna. Tutup batang ma. Ningku do Tulang. Alai otik pe i. Na tingkos ma. Didok roha nami, molo ulos parpudi, di bagas ma. I ma tutup batang, molo tung pe tutup batang, angka na uli ni ma angka tulang. Gabe jala horas. Iya. Di sonari ma tong sahat tu amangboru. Olo, Tulang. Gabe jala horas. Ribut be. Annon patutup ma di, siapa kata, lo pe pasahat disi. Di luar tuh. Jadi, amangboru. Di luar deh. Oh, Tulang. Benar, benar dibuat boru nama, di mana buat? Ai do Tulang. Gabe Tulang, gabe. Ai dia. Jadi, ai do. Santabi, santabi Tulang, asa masih tusak hita. Ia, so hudokkon do tu angka pahompungkon. Boha do, molo ulos tutup batang do, di alamat do, di problema. Eko dijawab do angka ompung sai ninna. Ate, boha ni hamu? Ulos sabuk ma. Jadi. Kenapa? Tulang na basar. Gabe jala horas, amangboru. Asa dia. Manaputi na ubi. Oh. Manaputi na dia na. Di pomparan ni boto bona kan burukos. Tulang na basar maksudku. Gabe jala horas. Molo tung pe na di alamat pasang kami. Ai do, tutup batang ma. Gabe jala horas. Ai molo hami raja ni amangboru, sipanolopi ma hami. Asal malas rohamu, na uli roha nami. Mauliate. Iya, dulu. Molo tung pe angka marhorna uli ma.